Mzimayi uyu mukumuonayu anakhala ali pa sofa kwa zaka zokwana 6 ndipo mpaka thupi lake limamatilira pa sofapo anthu nkumakanika kumuchotsapo. Munthu uyuyu ndi ndani? Nzotheka bwanji munthu kungokhala pansi pompo mpaka kwa zaka 6 nkumamatilira thupi iye akuona? Nanga zokudya, chimbuzi, abale zimakhala bwanji pamenepo? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku unkamuyendera motani? Ndine Dean Studios, kalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwise anthu mukugulisazo musayiwale malonda nkusasa. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Zinayamba tsiku lina pomwe anthu akuchipatala analandira foni kuchokera kwa munthu osadziwika yemwe anadzibisa kuti afike ku nyumba ina kuli emergency, ndipo achipatala anathamangiradi kumeneko. Koma atalowa nyumba anadabwa mukutuluka zimafungo zonyasa zosanzisa, mbale zili pena paliponse zosatsuka, zinyalala pena paliponse nyumba muja mokhala ngati ndi kubini. Akuyang'anayang'ana nyumbamo anapeza mzimayi onenepa kwambiri ali phwi pa sofa atamatilirapo kukanika kuchoka nyama itapanga ubwezi olimba ndi sofayo. Zinayamba bwanji kuti mpaka mzimayiyu afike pomatilira pa sofa chonchi ali wamoyo? Ibwelela kumbuyo kwa nkhani yonseyi. Pachiyambipo mzimayiyu anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira nkumakula, ndipo atadzimva kukula anapita kutali ndi dera la kwawo nkumakagwira ntchito, moyo nkumayenda. Nanga ndi ndani safuna kukhala muchikondi? Girl anapeza boyfriend yemwe amabwera nthawi zambiri kunyumba kwake, nthawi zambiri nkumakagona konko muja tichitira chikondi chikakoma. Anali msikana wabwino wamphamvu zake ndi okonda kusewera ndi wana, ngakhale kuti iye analibe mwana. Koma mavuto onse anayamba siku lomwe girl anapanga ngozi, anagundidwa galimoto ndipo mondo wake umodzi unathyoka, zomwe zinapangisa girl kusiya ntchito nkumakhala ku nyumba. Ndi vuto la mwendowo amakonda kukhala pa sofa nkumaonera TV, ndipo zambiri ankadalira boyfriend wake uja ngati kumupasa zokudya, madzi okumwa ndi zina. Ndipo pang'ono ndi pang'ono girl anayamba kunenepa mosakhala bwino, ndipo ndi vuto la mwendowo amangokhala pa sofa tsiku lonse nkumatha osasuntha. Zinthu zambiri zinayamba kusintha pomwe boyfriend wake anayamba khalidwe loyipa, amalezera modetsa nkhawa, kufika mochedwa ku nyumbako ndipo pena osafika kumene. Izi zimapangisa girl kungokhala pa sofa tsiku lonse ndi kugona pompo. Thupi linakula molapisa mpaka amalemera 217 kgs ali pa mpandopo. Boyfriend wake tsiku lina anafika ndi kubowola sofa ija kuti girl azichitira chimbuzi pompo wakhalapo, popeza iye samakwanisa kumabwera kumeneko tsiku ndi tsiku, ndipo chimbuzicho chimatulukira pansi pa sofa pomwe anayika tini, iye akabwera nkuzayichosa. Zimatheka kumupatsiratu zokudya za masiku 3 araundi wakhalapo, iye nkumapita komwe angapiteko. Zaka zitatu zinadusa ndipo girl anayamba kumatilira ndi sofa anakhalayo, popeza sankathaso kusuntha pa sofayo. Zaka 6 mzimayi ali moyobe pa sofa, ndipo mzibamboyo ataona kuti girl zinthu sizili bwino ndipo iye nkusowa. Achipatala ndi afaya anafika, ndipo zomvesa chisoni anapeza mzimayiyu ali pa mpando akutuluka fungo loopsa lija. Akumutembenuza anapeza kuti wamatilira pa mpandopo, ndipo mphusi zamangapo muzi. Anagwirizana zomutengera ku chipatala madotolowo ndi sofa yomweyo, ndipo vuto linali loti pa khomo sakwana choncho anabowola mbali ina ya nyumba ndi kumutulusira kumeneko. Kenako anapeza galimoto la lole kuti linyamule girl ndi sofa yomweyo. Atafika ku chipatala madotolo ambiri anali odabwa kuti zitheka bwanji munthu kumatilira pa mpando chotero wakhalapo zaka zingati. Madotolo anayamba ntchito yawo yofuna kusiyanisa mzimayiyu ndi sofa, koma amati akamuchotsa nyama yochuluka imatsalirabe pa mpandopo.
zomwe zinachitisa madotolo kusiyisa process yomuchosa pa mpandopo chifukwa iwo amati kuti amuchosepo ndi kutheka pompo amwalira sakhala ndi moyo. Pa chifukwa ichi anangopanga chiganizo chongomupanga treat akadali pa mpando pompo, koma tsiku losatira Gail anamwalira chikhalireni pa mpandopo. Kafukufuku anayambika ndi apolisi oti ndi ndani analekerera munthu uyuyu nkusamayimbira achipatala nthawi yoyenera amaperekera chokudya. Anali ndani? Nanga khoya imejeseja anayimba ndani? Ndipo pamapeto pake anapeza kuti ndi brother wake wa Gail yemwe anabwera mwazizizi kunyumba kwa mzima iyu after nthawi yayitali nkuzapeza chipwirikiti cha chonchi. Anapita pa public phone kukayimba call kuti achipatala afike, ndipo anapeza kuti boyfriend wake oyipayo ndiyemwe amangokhala naye munthu akudziwa kuti sali bwino nkusamadziwisa achipatala chonchi kumangompasa chokudya iye nkumapita nkumabwerera tsiku lina lililonse limene angafune iyeyo. Choncho mzibamboyu anasakidwa nkumangidwa ndi kugamulidwa kupita ku ndende, moyo nkumapitilira. If you are in South Africa and maybe you are having a variety of crises in your body, you don't give birth, arises, epilepsy, STI diseases, gout, enlarging the penis, blood pressure, sugar, asthma, heart diseases, and many diseases that cannot be mentioned them all here. There is a local medical doctor who heals a variety of diseases, gathering it through black medicine. He combats many diseases you have failed with hospitals. And the goodness of this doctor, he goes every region in South Africa and also sends his medicines to any areas in South Africa. Do not hesitate, call him on 074-378-0321, 078-202-3773, and you will be professionally helped. Osayiwala kupanga share nkhani ya Gail komanso like ndi ma comment kuti timve kuti mukuganiza bwanji za nkhani imene iyi ya Gail.